Hello, welcome back to my channel. Aji toh kheti te jai ase aji bi. Etu khamja khan la kheti, etu mokoi maribole. Ene bhai khan ase kobo. Etu mokoi tu kina mare, kina kuri na mare, etu khan sob apni khan ke dikhabole ase. Toh etu para apni khan aji la din tu bhal din rakhi dibi. Aro sob manu logot bishi khushi pai kurina etu kotha khata para janai di ase. Aji la kam tu kineka ase, moi etu khan sob dikhabole ase. Etu para morom para skip nakurina sai dibi, please. Toh moikhan jaina kineka ase, etu khan sob apni khan ke dikhabo de. Bye. Khamla aru rila ase. Hello, hi, kurina. Hello, hi. Hi. Subscribe aru like kuri dibi. Mari kena ahina puchiche. Eta saba kura ase. Aya, moi tu last etu khan mara piche te puchiche tu moi tu. 25, 20 nishina tu marise hola. Aro atha ase aro. Sabi toh. Etu maribole ase. Ekbar marile khatam hobo etu. Mokoi tu bishi bhal ase na etu sal toh. Bishi bhal ase etu. Etu na saba kuri ase. Hello, cha khai ase de. Etu moikhan toh town bujina jaina ase, aro loi jaina bujina aro ita ahikena cha khai ase. Etu para etu kina mare, kina gana kuri ase, etu bi moi, moikhan aha time te taikhan cha khai ase, stop kurina ase. Etu para moikhan malik tu etu ase de. Hey. Hi. Etu na, tai la mokoi tu ki jane 100 tu punchibo na napunchibo kobo napare. Etu sal tu biya ase. Last te kobo result. To taikhan cha khai ase, moi taikhan logot dikhabo de, moi chup chup kuri thake. Lamba lamba na, bishi bhal ase. Sob manu bohi kena cha khai ase, ephale bohi ase. To last ase. Super. Bishi olai kena ase. Hi. Hi, kana guru. Hi. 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 Khatam hoise, last ase etu. Hi. Hi. Kunba tu sapha kuri ase. Etu last ase. Hi. Hi. Khatam hoise de. Last ase de. Ena gana kure. de. Last ase, kunba sapha kuri ase, kunba mari ase, kunba mara na phila ase. Ena ase de. Wah, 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 wah. Etu Khamja khan ase. Dusra manu kun bi nai. Etu family khan ase. Ena ekjon ba ekjon kheti te ahikena mota baji kuri kena ase. Aro na, batai etu kokai ase. Batai kun la kheti te hoile bi tai ahikena mota kuri thake. Bishi thanks. Upai nai, kheti kura khan tu eneka kam kuribo, upai nai. Aru kali bhusum bi moi dikhabole ase, etu mokoi mara la na. Continue, etia tu mokoi mara la season dikhi ase. Thaon la tu khatam hoise. Aru etia mokoi mara la season ase. Etu. Tarbal bi bilai dise, khatam hoise eta. Ses. Iman mari kena ase. Wow. Milai kena 60, 70 tu olabo nishina. Etu tu sure. Sabi to, tete jo ine ase o. Ai, kokai. Sabi to tai kokai ke mare bole, kokai lobi koi ase. Sabi mokoi de ena ase. Ena sapha kurina ase. Sabi to, bishi sundor na. Fresh. Ena fresh ase, oh, sabi na, hey. Sabi na. Apnan by chance pra mokoi lobo gole, apnan lobo gole, comments te likhi dibi. Kunba yate Kibor te thaka manu lobo gole. Hoile etu opor te tu business kura manu bi bishi ase. Tumi loi jabo na. Sabi to tai to ina to. Ei, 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 ei. Aro etu bhabi pra bhat banai ase. Tai bhal pra banai. Etu special, special banai ase de. De. Hey, hey, bhabi ase de aro utu la malik aji. Kheti la malik ase de. Malik to iman dangor ase. Aro etu bhabi. Tai hodai sob manu la kheti te ahina kam kuri thake, madad diye. Kina banai ase oh, sabji khan to? Ephale sabi na. 54 tina loise de, aji la to. Aro green net to mokoi mara time te na, bishi bhal ase de. Asa, kali porson ena kini na rakhibo lage. Etu office para chor kuri kene loise. Hoile sagam se ke tu tia nai, chutu dangor kuka ke tu. Apun ke tu tia nai, sabi to. Etu special, special khabole ase murgi. Wow, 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 wow. Niche para banai na ase de. Sabi to. Murgi mas. Are bhabi para banai de na. Bishi mitha para khai de. Chalo. Aji tu cook kura manu tu bishi thok paise de. Khali ami khan he aram pura khabole ase. Hey, etu manu tu alop dur pura lobo lage nohole. Pui ase de etu tu. Alop na puja ra na, pui lage pui tu. Yeah. Moi laga te tu tinta ase. Manu tu charta, charta. Kam nokore apni. Sabi to aru tate phale jabole ase moikhan. Sabi atua khan bi bishi bhal ase. Sabi na. Etu sal te tu atua bi bishi bhal ase, khula khan bi bishi bhal ase. Sabi na. Eman bhal na. Kali porsu tu etu kiba mati bi nedikhibo etu. Bishi bhal thakibo. So guys, ena ase. To aji la makoi tu kiman thakishe to 54, 54 dina loishe. To eta bhat khai ase, bhat khai kena last kuri na moikhan jabole ase. To aji rati apni khan ke etu khan sob apni khan ke dikhabo de. To aji la video tu yate para last kuribo de. Next video te ahi kena log kuribo de. Bye.